Unikezele ngencwadi yokulahla uMnumzana David Makhura ezihlangwini zakhe kuzangena umphathi wezemfundo kweliphondo uMnumzana Panyaza Lesufi. It is a smooth transition. The Premier had gone public himself and said that he would be leaving. So there's no drama. It has all been well executed, and we wish the new Premier well. And we wish Makhura well too as he goes forward. Alikacaci ikamva lezopolitiko likaMnumzana Makhura kuthe ndiyamahe ukuba angathunyelwa eKapa njengelungu leParlamente zekamva angene njengomphathiswa kwisikhundla esashiwa ngunkosikazi Dlodlo kwikhabhinethi. Iingxaki zikamongameli we-ANC zopolitiko zikwaquka ulwabhico lwebholo lefama yakhe iphalaphala. uMnumzana Rmaphosa uthi senxathile kwisithebe sengxoxo nekomishini yokuziphatha yombutho wesizwe kwiveki ephelileyo. Kusekude engqinibeni kumongameli we-ANC nonxase ukunikwa isihlandlo sesibini njengomongameli weliqela, kodwa kuqala kufuneka othule emqolo lo xamula ibholo lefama iphalaphala.